Pel wych i Oli Hulbert yn fan hyn. Dros y top, Hulbert yn cadw ergyd yn isel. Ac arbediad campus gan Andy Wycherley i gadw hon yn ddi-sgôr. Callum Sainty at Evan Press. A chwarae da gan y Barri. Y bas ymlaen gan Press yn chwilio am Oli Hulbert. Gyffyrddiad gwych gan Hulbert. A'r ergyd yn isel. Heibio i bostyn pella Andy Wycherley. Ac mae hi'n arbediad campus gan y golwr. Unwaith eto i atal Oli Hulbert. Rhys Davies yn croesi'n isel. Honna i'r canol ac i gefn y rwyd. Ben Blythe sydd yno i roi'r Barri ar y blaen. Rhys Davies yn croesi'n isel a Blythe wedi gwneud yr hediad i'r postyn agosa. Ac wiro'r bel yn daclus i'r gornel bella. Y Barri ar y blaen. O, cyffyrddiad llac gan Wycherley. Ac mae Aidan Lewis yn codi honna dros y trawst. O camgymeriad yma na gan golwr y Drenewydd yn ei gosod i ar blat i Aidan Lewis. Jamie Veal ar gic gornel. Peniad gadarn! A pheniad i gefn y rwyd gan Ben Blythe sydd wedi sgorio i ail y brynhawn yma. Y Barri 2-0 ar y blaen. Y munuda ola'r hanner cynta. Jamie Veal ar gic gornel, peniad Sam Snaith! 3-0 i'r Barri ar ymosodwr Sam Snaith yn penion gadarn i'r postyn pella. Robles yn ceisio troi heibio i Evan Press. Press yn aros efo fo. Matty Jones yn croesi. Peniad ymlaen. Yn disgyn i Aaron Williams. A honna heibio i'r postyn gan brif sgoriwr y Drenewydd. Y cyfle gorau mae Aaron Williams wedi cael y prynhawn yma. Jamie Veal at Ben Blythe. Mae'n le gan Blythe. Drwy'r canol mae'n mynd at Oli Hulbert. Di Hulbert ddim yn cam sefyll. Hulbert! Pedwaredd i'r Barri. Ac Oli Hulbert, y prif sgoriwr sy'n canfod cefn y rwyd. 1 yn erbyn 1. A tro yma, Hulbert yn gwneud dim camgymeriad i giro Andy Wycherley. 10fed gol y tymor iddo fo.